Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Eva Nurlinda, NPM 18.210.1086. Di sini saya akan membuat video tentang terapi nebulizer menggunakan Ventolin dan pengencernya NaCl 2cc. Setelah itu akan mengajarkan klien teknik batuk efektif. Video ini saya buat untuk memenuhi syarat stase KMB. Baiklah, kita mulai. Alat-alat yang perlu kita siapkan untuk teknik nebulizer. Di sini ada alatnya, alat nebulizer itu sendiri. Yang kedua ini adalah masker untuk nebulizernya ya. Di sini ada obatnya itu Ventolin. Dan ini NaCl-nya sudah saya masukkan ke dalam supet. Dan ini hand sanitizer sebelum kita melakukan tindakan. Dan untuk alat untuk batuk efektif di sini sudah ada spot ya buat sputumnya. Di sini ada tisunya, ada hand spoon, dan ada bengkoknya. Nah, sebelum memulai tindakan, kita perhatikan itu 5 momen. Sebelum melakukan tindakan, kita cuci tangan terlebih dahulu dengan 6 langkah ya. Nah, selesai. Setelah cuci tangan, alat kita siapkan ke pasien dulu. Di sini alat kita sudah dekatkan ke pasien. Sebelumnya, selamat pagi dengan Ibu Analisa. Ibu, gimana kabarnya hari ini? Keluhan apa? Masih batuk kayak. Oh ya, perkenalkan Ibu. Oh ya, sebelumnya Ibu tanggal lahirnya bisa disebutkan tanggal berapa Bu? Boleh saya lihat? 12 Januari 1991. Oh, 1991 ya. Perkenalkan, Ibu, nama saya Suster Eva. Di sini saya akan merawat Ibu dari jam 7 sampai jam 12 siang ya. Ya, di sini tujuan saya datang ke sini Bu untuk membantu untuk mengurangi dahak yang ada di tenggorokan Ibu ya, supaya mudah keluar. Itu tindakan nebulizer di sini yang pertama. Setelah itu akan saya ajarkan untuk teknik batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Baik. Sebelum itu kita cuci tangan ya, dengan menggunakan hand sanitizer dengan 6 langkah. Sebelumnya kita perhatikan ke pasien.
sudah masuk ya 2 cc untuk mengencer. Dan ini pentolinya kita buka terus kita masukkan ke dalam. Setelah itu kita pasangkan untuk sumpuknya ya. Ibu, posisi seperti ini nyaman tidak Bu? Apa mau ditinggikan lagi? Agak tinggiin lagi kan Iya. Ini dipasang dulu ya. Nanti uapnya dihirup ya. Kalau merasa cukup, nanti Ibu boleh minum ya. Lalu sudah kita sambungkan ke alat listrik, lalu kita on-kan ya. Lagi pas obatnya habis, setelah obatnya habis, bagaimana Ibu sekarang? Sudah lebih enak, lebih enak tenggorokannya? udah agak enakan sih. Udah lebih enak kan ya. Saya bantu lepas ya dulu. Ini masker untuk nebulizernya bisa disimpan di itu ya, supaya tidak tersambar juga. Sudah lebih enak ya Bu ya. Udah agak enakan sih. Alat untuk nebulizernya kita rapikan kembali, kita cabut aliran listriknya. Baik Ibu, untuk membantu mengeluarkan dahak Ibu, saya akan melakukan tindakan lagi, teknik baku efektif. Gunanya untuk membantu si dahak itu mudah keluar ya. Posisinya Ibu mau duduk atau Duduk aja. duduk aja ya bisa. Sama-sama kita simpan kembali ya. Kita amankan. Caranya seperti ini ya, dan nanti nanti lagi berkunjung seperti ini. Nanti contoh ikuti hasil saya. Dan sini yang pertama akan memastikan dalam terlebih dahulu. Pertama Ibu bisa tarik nafas sedalam-dalamnya, panjang, semaksimal mungkin Anda nafas, terus buang seperti Ibu bersiul, seperti itu. Kita coba sekali lagi. Jadi nafas, tarik nafas yang dalam, buang, bersiul lagi ya. Terus untuk yang ketiga kalinya, nanti setelah tarik nafas, nanti Ibu tahan dulu selama 2 sampai 3 detik. Ya. Kita mulai. Semaksimal mungkin. Tahan. Lalu buang. Setelah itu kita lakukan yang baku efektif. Seperti itu. Bisa dicoba. Coba diulang lagi ya. Sambil mungkin dengan kita menarik nafas otomatis si paru-paru itu mengembangkan nafas. Buang. Kalau ada dahak boleh langsung dibatuk saja. Lalu kita coba ya. Tarik nafas lagi. Tahan. Coba Ibu batukkan seperti tadi. Sudah ada dahaknya belum Bu? Udah mulai ada. Sudah mulai ya. Kita masukkan dahak tersebut ke 10 menit.
sudah mengerti untuk teknik batuk efektifnya. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Bu ya. Baik Ibu, terima kasih. Semoga apa yang saya ajarkan ini bermanfaat untuk Ibu dan bisa mengeluarkan dahak-dahak yang ada di tenggorokan ini sehingga nafas Ibu bisa menjadi lega dan tidak sesak kembali. Terima kasih Ibu atas waktunya. Iya. Selamat pagi. Kalau sudah pas kita lakukan kembali dengan demikian edukasi tentang teknik nebulizer dan teknik batuk efektif yang bisa saya sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Evanulinda. NPM saya 18.210.1086. Di sini saya akan evaluasi tindakan yang telah saya kerjakan, laksanakan tadi. Yang pertama itu tindakan nebulizer. Kekurangan pada awal saya lupa untuk menjelaskan ini untuk asuhan keperawatan apa yang saya angkat. Lalu tidak lupa menggunakan hand spoon ya. Terus yang selanjutnya saya cuci tangan terlebih dahulu, baru menutup tirai atau sampiran. Lalu saya kemudian cuci tangan kembali. Harusnya yang benar itu ya kita tutup tirai dulu terlebih dahulu dan cuci tangan selanjutnya. Yaitu yang kekurangan pada tahap nebulizer. Dan untuk teknik batuk efektif di sini alat-alatnya yang kurang itu di sini tidak ada perlak karena di rumah sakit rata-rata alat terbatas ya. Dan saya tidak menggunakan sekutum pot. Di sini yang saya gunakan adalah komprasa karena keterbatasan alat. Itu yang kekurangan saya dalam tindakan teknik batuk efektif dan teknik nebulizer. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.